Ndza mi perisa hinkwenu mahungu mi tisela hi Tribe kusuka exipaneninkulu xa Student League. Hungunkulu leri tsutsumaka emahlweni majamini ya namuntlha. Maphorisa ya nawu ma ha ri busy ma lavisisa mhaka ya jaha leri nga tidlaya ri tlhela ri pfuka ri baleka. Maphorisa ma ehleketelela leswaku jaha leri nga va ri le tindhawini tinharhu leri a yi rhandza ku tshama ka tona loko ra ha ri ritsongo. Ku nga leti landzelaka ndhawu kona Johannesburg la nga tala vugungundzwana, Gauteng ndhawu ya ntirho laha yi kumekaka kona, nakona Johannesburg laha vanhu va Matsonga Machangani va vhakachaka kona loko swikolo swi pfarile. Tanihiloko mi tsundzuka ku ri namuntlha xipano xa Valley University of Technology a xi tlanga na xipanonkulu xa yona Mamelodi Sundowns. Xipano xa Valley University of Technology xipano xo karhata ku fana na James Guevara. Vana va xikolo va Valley University of Technology a va yile va ya sapota ya vukulu a hi va voneni loko before va suka va ha ri le Isaac Stadium. Van'wani va kona va karhi va buka va veka malangutelo ya vona na humelelo ra vona leswi va tsakelaka ku veni swi nga endleka. Okay, mi titwa njhani mecho namuntlha? Leswi va ra mi titwa njhani game leyi na? So ka game ya sweswiwani expecta ku ri VT ya wineni hambi sweswi ya tlanga ntlangu hi vona hi win VT. Tanihiloko mi swi twile na ku tshemba ku VT yi fit enough ku yi nga kota ku defeat Sundowns. Because yi va yi qualifyini swi komba ku yi capable ku yi nga kota ku tlanga. Inkomo eswani. mahungu kusuka eIsaac Stadium. Ku yisa mahungu emahlweni, timbilu ti tshovekile, mimoya yi le hansi, mihloti yi huma hi tindlela to hambanahambana. Kambe leswi hi tsakisaka hi swona Xitsonga xi vula swona xi ku ndlopfu a yi fi hi rimbambu rin'we, na hina hi ri tani ka majaha ya hina. Va nga va va hlulekile va bile hi xipano xa Mamelodi Sundowns ka tibolo timbirhi ka tandza, kambe hi nga khohlweni ku ri va kotile ku tiyisela lava nga breaka record leya ku veni va swi kotile ku khoma xipano lexi ku ya fika eka half time ku ri tandza. Hi vula swona hi ku a hi qhuvekeni njalo hi sapota vafana va hina. Mahungu a ya heli kambe ku hela nkarhi man'wani ta ma nkarhi lowu taka.